Inussivimmiit toqqaannartumik aallakaatitseqqinnissatsinnut piareerpugut. Tassuugunnguaq arnat Kaassassuk aamma Nagdlunguaq unammineq immikkoortoq aappaata aallartissavaat. Unammineq immikkoortoq siulleq naammat Nagdlunguaq 16-eraarluni kinguaqqavoq Kaassassummiit 19-eraartit. Uani unamminermi ajugaasut bronzennanniunnissamut annginnissaminut periarfississapput imminnut. Pissanganassooq muminnerminni suna oqallisigisimassaneraat holdi uku arlaatigullu allannguuteqassanersut. Kaassassummiit nummer 6, Tuuta Skifte Hallmann arfineq-marloriarnikuuvoq, tikisimaneqanngikkaangami pissilluni isertitseriaraangami iluatsittarami takussuarput Nagdlunguarmiit taanna anden halvleg eqqumaffiginerissaneraat. Tassa ilimanarpoq muminnerminni tamarmik annermik forsvarit eqqartorsimassagaat. Aanalu ingerlaannaq Louise Berthelsen singaatungaaninngaanniit attorneqannginnami ingerlaannaq isertitsivoq. Paarsisorisaa Sikkersoq P. Jensen sillimanngitsoorami. Pauserpasaarami suli. Tassa tamakku ilimanarpoq ilaatigut eqqartorsimassagaat takliisarnissat. Kaassassuk isertitseraluarpoq Isabella Olsen målilli uniorlugit. Ataatsimik ikinnerugamik immaqa sivisunerusumik periarfissaq. Ui. Arsaq isertissallugu pingaaruteqarluinnartoq ilaa. Suu. Emilie Spanhede titarnerup killingani Frederik tunineqaraluarpoq målilli napasuat eqqorlugu. Inissaqarpallaartoorluni immaqa inissilluanngitsoorami. Suu. Stregini uku aamma taanna sanngeeqqatigisannguatsiaraat, assersorneqanngeriarlutik isertikkuminaannerutilaarlugu arsaq. Illuatigullu ajattarneqaraangamik arsaq isertikkuminartinnerusarlugu. Tuuta pisassaajunnaarpaseqqagami. Arfineq-aappassaani. Aamma Keertaaq ikiorneqannginnami. Ilaminingaanniit. Amerlanerugamik marluussimajussaagaluarpaa arsamik. Kaassassummiit naammatseqqipput. Matumuuna isertippaa. Yes, assersuinermut pingaaruteqarluinnartarpoq aamma sanilip pisariaqarfigatik ikiorluartarnissaa. Soorlu aatsaaginnaq Keertaaq ikiorneqarsimasuuguni immaqa Tuuta asserneqarsimasinnaassagaluarpoq. Oj! Keertaaqqap siumut Louise Berthelsenimut siumut appareersumut tunniuteriaraluarpaa sakkortunaarlugulu. Taamaalillutik Kaassassuk arsamik tiguseqqipput. 20-18 Kaassassummut. Minutsit pingasungajaat immikkoortup aappaani. Tuutalli sinaanut tunniuteriaraluarpaa Ake Larsenimut qutsinaarlugulu. Muminnerup kingorna suli imminut nassaaqinngillat tamarmik arsarpaaluit igittaqattaarpaat. Aap. Qularnanngitsumik kisianni unammineq ingerlalaaleriarpat arsarnertut iluatseqqissavaat. Louise Berthelsen. Qattungaana appakaassimallugu isertitseraluarpoq. Marie Berthelsenimillu. Assut måleriajaaqattaarput holdit tamarmik. Saassussinermik apuukkaangamik sivitsinngik måleriareertaramik periarfissaq anginerusoq utaqqeqqaarnagit. Ulapilaaqaat. Tuuta S. Heilmann isertitseraartoq Keertaaq ingimaannik. Ui. Soorlu aamma Rena H. Lyberth isertitseraluarpoq kisiannili dommerip nalilerpaa feltip iluanut. Aap. Ilaavorluni iserteriarsimagaa. Aap, arriillisinnaanera taanna ersarippoq. Oj. Nina Mathiasenip titarnerup killinganut tunniuteriaraluarpaa. Aap. Kaassassummiut sakkuallaartumik siumut saassusseriaraluarpoq arsaq katallugu. Kiortaaraq immikkunaasiit tikitsippoq. Anja Christiansen eqqissiivilluni. Arsaq. Sinaanut arsaq inissukkamiuk. Inissilluarlugu. Tuutaq tikinnerusinnaasumik pasikkaluarpaa. Aap. Isabella. Isabella Olsen. Qaqaateriarluni. Tuama ittarneqarnerami. Isertippaa. Tunguaq. Aallartitseqqipput 21-19 Kaassassumut. Kiortaaraq suli immikkut Kaassassummiut paarivaat. Nallunnguarmi assersuisui sakkortunerulaartuugunik immaqa aamma Kaassassummiut unikaallatsinnerusinnaassagaluarpaat. Nini Mathisen, Mathisen, isertitseriarpoq. Marie Berthelsenip isigigaluarpaa atorluulumi arsaq kisianni sakkortuatsiarsuarmik isertitseriarami iserpoq arsaq. Nallunnguaq 20-raartillugu taamaalillutik målimik ataasiinnarmik ungaqqalupput Nallunnguarmiut. Takanna Kaassassummiut systemimik aallartitsiniarpasipput. Ingerlaannarlu. Ui! Kiortaaqqap siuarfigivaa Lena H. Lyberth. Titarnerup tunineqaraluarpoq Kaassassummiut. Aamma systemimmiarsarivat. Aimannguaq Larsen. Alluarpallaarami. Udkast, Nallunnguamut. Aimannguaq fintersimasuuguni takanani arsaq timerluarnerulaarlugu imminut periarfissarujussuarmik tunisimasinnaarpasikkaluarpoq. Assersuisua uani Nallunnguami eqqamineq ikiortissaqarpasaannginnami. Assiaaqigami. Nallunnguaq periarfissaqarput angummanissaminnut. Ai, ilum. Inissani atorluanngitsoorami. Isertitseriaraluarpoq måli uniulaarlugit. Ilummut pulanerusinnaarpasikkaluarpoq. Suu, måleriarpallaarami. Isabella Olsen. Isertitseriaraluarpoq målillu qulaallugit aamma assersorluarpasikkamikku Nallunnguarmiut. Nuimarlu talitiqullaarlugit. Isabella specialtrænilaarsinnaasuuguni silataaninngaanniit pissilluni måleriarmat aamma mål qanoruna. Sakkortulaartikasiigami. Piukkunnaraluarpoq assut. Pissinnikilaartarami. Qummut pissinnissamut immikkut sungiusalaartuuguni. Aimannguaq Larsen, Rena H. Lyberth. Isertitseriaraluarpoq. Assut Nallunnguarmiut kinguaqqalaaruttorlutik. Ulapittooqattaarlutik arsaq maanngaanniit igittooqattaarpaat tunniussinersoqattaarlutik. Louise nillianerani tusaagunaramikku. Ingerlaannarlu takulluarnagu sumiinnersoq tunniuteriaraluarlugu. Sikarinik arsartuugunik. Aasiit. Tuut. Sikkanneq. B. Jensen arsamik tunniussuuvoq silataanut. Aimannguaq. Ei, Aimannguaq pikkoriffigisani. Inissaqartoq. Forsvar imminut malikannersinnaasoq taamatut Aimannguaq periarfissittassagunikkit målini akeqartussaavoq. Aimannguaq inissaqalaaraangami, putumik takusaqalaaraangami pikkoriffigisarami taamatut ungasiani isertitseriartarpoq. Tassa ippassaq aavarput. Aimannguaq assersuissaami timi taliata nalaanut inissillugu. Rena H. Lyberth minutsini marlunni anisitaavoq Louise Berthelsen ilummut appakaanniarsaraluni. Ulatertoq ajassimagamiuk. Pinnguaq ataatsimik amerlanerussaqarput. Oi. Kiortaa ulapittaarpoq. Tuutap kiortaa måleriarpallaartoq. Takorloorlugu qummut pissaqatigamiuk arsarlu asserlugu. Kaassassuk minutsini marlungajanni. Oj. Ataatsimikkinnerupput, Kuitalli titarnerup killianut tunniuteriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa. Ugguarpasseqaaq aamma Kuita. Nallunnguaq periarfissaqarput. Minutsini marlungajanni angummanniarnissaminnut Gerda Ingemann aamma tikinneqaraluarluni. Nallunnguaq 21-issaanik isertitsillugu. Immikkoortup aappaani minutsit quliiluat sinnilaarlugit arlalersoq. 21-22 Kaassassumut. Kuita angasianiit isertitseriaraluarpoq. Mia Piilimannilli asserlualaavillugu. Aamma Tuuta aallarluannginnami tassani. Isertitseriarnera sakkortoorujussuanngimmat. Sinaanut Louise Berthelsenimut. Ui, naa. Kiinaannaviat Louise Berthelsen. Eqqortorpaa. Marie Berthelsen. Niaquatigut eqqortooramiuk. Ataaninngaanniit qummut-oreertarami. Naa. Suu, eqqortooramiuk. Piaarinngilaq. Piaarisimasuugut aappaluttulersissimassagaluarpoq kisianni. Suu. Aamma piaarinngilaq. Kaassassummiut tamakkapput. Assut kalaallit mattusarput. Taamaappoq. TV-kkut isiginnaakkatsinni, isiginnaarluni målmand taamatut kiinaortikkaangami imugarsuaq nalasartik. Aakkan Mari Berthelsen nikerfaannarpoq. Kaassassummiut arsaq annaavaat. Nallunnguaq. Aallarteqqipput. Mina Mathiesen. Oj. Asserneqarami. Isertitserialersoq. Aamma 3 meter kast. Tiløbeqarpiannginnami silataaninngaanniit imatut sukkasuumik aallarsaaqqannginnami. Louise Berthelsen. Louise. Aamma iluamik assersorneqannginnini iluatsillugu. Unammisut maligiseqqilerlugit. Nallunnguup isertitaasa 22-ssaat isertippaa. Kaassassummiut tullerisiinnarlugu aappassaa sinaatigut arsaq anisippaat. Nallunnguaq aallarteqqipput. Anja Christiansen. Tuuta S. Heilmannimit asserneqarami. 3 meter kast. Nallunnguaq. Mine Mathiesen. Angasiangaatsiamiit isertitseriaraluarpoq. Kaassassuk siumut. Kertaaqqat unammisani iliuusissat atuareerpasikkamigit taamaasilluni Nallunnguami Anja Christiansen. Nallunnguaq 7-ertillugu, 23-ertillugu isertitsivoq. Kaassassuk. Kaassassuk team timeoutimik kissaateqarpoq. Iluarsisassaqaralukkunaramik minutsit kingulliit eqqarsaatigissagaanni. Suu. Qasulaannginnaminngooq. Eqqarsartut arsaqquai. Johannes Miki Rosingip oqaluuppai ulapippallaaqqunagit. Ulapinnermi kingunerani arsaq amerlavallaartut katattaqattaaramikkit. Panikkertoorunarami uksiuaqqallutik taamatut anden halvleg angitinnertik ulapissutigilertooramikkit. Suu, taavalu forsvarimi aamma eqqarpallappaa talitik qullalaarlugit aamma tacklinerullutik. Ingerlaqqullugit tassami Nagdlunguarmiut. Kassasumi presserluariarlutik periarfissaq takkuttarput. Sikkersoq Jensen isertitsisoralugu. Unammisaq naligeqqilerput 23-23. Nagdlunguaq tuniorput, Mads Møller. Titarnerup killinganut tunniusseriaraluarpoq. Kassasummiunilli arsaq tiguneqarluni. Satserpallaartuulaartarami ilaatigut titarnerup killinganut tuniseriarnermini. Periarfissaq angivallaarpoq. Aamma tunniusseriaraluarpoq. Titartaarpallu tigumajaallugu. Ai. Feltip iluanut Nagdlunguarmiut arsaq attornerani tummaqqasimagami. 3 meter kast Kassasummut. Tuuta. Aamma. Naa. Straffekast. Tutigunanngikkiga. Keertaaq minutsini marlunni misitaasussaasaq aappi aamma takanna aamma ittaalliunngilluni. Aniartorpoq. Nummer 2. Kassassuup atorluarsinnaasuunik siuarsinnaagaluarpoq uani. Amerlanerinertik. Mia Heilmann. Lars Heilmann isertitseriaraluarpoq. Immikkoortup aappaani Tuuta suli aallartilluanngilaq. Immaqa naajartulernerani aallartissaaq. Anja Christiansen. Piannginnin atorluarlugu. Målip sinaata tungaatigut. Stusserluarami aamma. Suu. Målmand akinnattoortillugu. Aamma piareersarpasik piannginnami. Yes. Sinaata tungaanut Tuuta. Lars Heilmannip. Sikkersoq P. Jensenip tunniuppaa Sikkersoq. Isertitseqqilluni. Aakani takusinnaavara Nuup målimiittartuata Nivi Flyp, Nagdlunguup målimiittua Mia Pilemann siunnersorpalippaa. Nivi Nagdlunguami peroriartornikuugami Nagdlunguaq uummateqarfigerpasikkami soorunami holdeqatikuni. Taamatut siunnersorpaa. Anja Christiansen uani Keertaaqqap anisitaanerani immikkut paarineqarpoq. Takussuarput Mia Pilemann isuaninngaanniit måleriartarnerit unitsissinnaassanerai, Sikkersoq iluatsitseqattaarpoq. Aportaanngitsutut nalilerpaat. Nagdlunguarlu massakkut saassussisassanngorpoq isertitsiniarsarilluni. Tamannalu Keertaaq Ingemann iseqqippoq. Ingerlaannarlu paarineqaqqilerluni. Nagdlunguaq. Tunioraarput. Anja Christiansen, Emilie Sponhede, aap. Tassa. Taamatut mannsoptakkiinnarmi ulorianartigisinnaasaq una. Assersuisut ikinnerinerini taamatut putut takkussuutilersinnaasarami. Aamma Mia Pilemann annaasilluaqattaalerami. Suu, Kaassassummi aamma kisiat qanoruna. Sivikitsuaraaqqamik arsamik tuneeraatilaariarlutik måleriaqattaaramik. Presserluaraangamik periarfissilluarnerusarput. Iluatsinnerullugulu. Takanna dommerit qanormaa ateqarpa? Siva Sivarin Frederiksen. Frederiksen. Arnamarkak isuaniit eqqisseqquai, eqqissisimanereqquai. Marie Berthelsen. Nagdlunguameersoq Nuunu Lyberth Rosing isertitseriartoq asserpaa, arsarli animmat sinaatigut Nagdlunguarmiut tigummiinnarpaat. Emilie Sponhede. Ai. Louise Berthelsenimut. Iluatsingajaluarpaa iluatsingajaluarlugulu. Ajunngilaq. Aamma. Kaassassummiut sungiusaasuat eqqissilaaqquai ulapippallaaqqunagu. Nagdlunguaq periarfissaqarpoq målinik marlunnik siuarnissaminnut. Ja. Minutsit 12 sinnerlugit amigaataat. Louise Berthelsen. Louise Berthelsen, ilummut ulasimasoq tunineqartuarluni isertitsivoq. Takussavarput Kaassassuk qanoq målinik marlunnik kinguarnini kiuneqartissaneraa. Aatsaat taama kinguartiginerput uani unamminermi. Aamma arsaq katappaat ingerlaannaq Nagdlunguarmiut siumut, Gerda Ingemann siumut. Ai. Aamma Nuunu Lyberth Rosing periarfissanikkaluarpoq isertissallugu kisianni målit uniulaaramigit. Minutsit 18 sekundit 30 ingerlareerput. Nagdlunguaq siuaqqavoq måli marluk, 26-24. Kaassassummi presseqqaalaartuugunik taamatut måleriajaarnatik qularnanngitsumik iluatsissinnaassagaluarpaat. Yes. Naammaanninngaanniit. Juamik tikissimaneqarnani Isabella Olsen isertitsivoq. 25-26 Nagdlunguamut. Minutsit 10 sinneqalaaginnarpoq. Kaassassummiut Emilie Sponhede tikittaaruarpaat kisianni Emilie takoqqilluartarami ilani sumiinnersoq tacklerteqqaaluarlunilu. Uist! Ingerlateqqittarlugit. Taamaammat chancen pissarsissutigisarpaat aamma Emilie Sponhede isertitseraluarpoq målillu napasuat eqqorlugu. Kaassassummiut isertissinnaasuugunikku unammineq naligiileqqissagaluarpoq. Immaassaatigisinnaassaluarpaat immaqa aamma. Nuaqqareerlutik kampi tamaat. Nagdlunguaq angummannikuugami siuaqqaluarlunilu massakkut. Naasinnguaq qulunniarnermini ajoqutaaginnarpoq ina assattoorpaa immaqa. Ja, assattoorpaa. Ulaffissatsiaraluaq. Nagdlunguaq assersuilluartorujussuupput. Suu. Ja. Kisiannili Rina. Naligiilertukkut. Sinaanut Naasinnguaq Sikkersumut. Tassa Nagdlunguup uani takusaqattaarpara assersuisut talerput saamiata tungaani avissaaqqangaatsiaramik taamaattumik sanimut ingerlanerusukkavallaannginnami taamaattumik massakkut periarfissaqattaarpoq Rinalu isuaniittorlu. Mediap. Taanna. Naasinnguamut. Naasinnguamut tikissimaneqanngitsumik tunniuppaa. Uani. Angusaqattaat nuanneq. Suu, Louise ilummut pulinerani ammaramiuk taanna tungaa. Taamaalilluni inissaqartilerlugu. Tuuta iseqqippoq. Minutsit quliiluat amigaataapput. Pissanganassaaq qanoq unammineq angusaqarfiussanersoq. Kaassassuk. Straffe. 3 meter. 3 meter kast. Kaassassuk. Frikast. Jytte S. Heilmann. Kaassassummiit. Unammineq qanillivallaartoortarami Kaassassummiit. Ingerlaannarlu saassussiniarpallaartarlutik. Arsaq ingerlateqqaalaartuunikku periarfissaqarluarnerussagaluarpoq. Ei, Mari annaassillualaavittarami. Louise Berthelsen. Arpalluarluni tunineqaraluarpoq. Nallunnguaq arsamik ingerlatsiinnarput, Niels Bornhede, Andreas Møller. Iserteqqillugu. Niels Bornhede isertitseriaraluarpoq, Mari Berthelsenimilli asserneqarluni. 26-27. Nallunnguaq 27-qarluni siuaqqavoq. Ai. Assut kukkusaqattaartarpoq tamarmik holdit illugiillutik. Imuallartorunarlutik. Marunniarnissaminnut. Arsaq katattaqattaarpat. Minutsit arfinillit, sekundit 30. Aimannguaq Larsenip stregimut tunniuteriaraluaraa paarineqarsimammat, 3 meter kast. Kaassassuk tungaarput. 3 meter kast. Taamaalilluni iluatsitsissapput periarfissarsioqattaarput takanna. Suu, Nagdlunguaq forsvarimik assersuilluarami. Suu, massakkut assulilluarput. Ai. Taamaalilluni aamma soorlu uani takuarput. Mia Pilemann ikiorluaramikku annaassaqattaalerpoq immikkoortup aappaani. Nagdlunguarmiut una isertissinnaasuugunikku. Periarfissaqarlualissapput. Periarfissaqarlualissapput. Emilie Sponhede, Andreas Møller. Aamma Emilie Sponhede tikinneqarluinneriarami. Inissilluarlugu arsaq. Kaassassummi assersuisuata utaqqimaaginnartoorami. Annerusumik akornusersornagu. 28-26. Kaassassummiuulluni assut uggornarunarpoq taamatut siuaqqariarluni angitittarneq. Taavalu qaangertittarneq. Ippassaq aamma SAK-mut taamaasisooramik. Ippassaq aamma ila. Aappi. Yes, kisianni unammineq ammavoq. Piumassuseqarluarluni ilagami. Pausilaarsimanini iluaqutigerpasippaa. Tacklertikkaluarluni. Tacklinertik Nagdlunguarmiut naammassinnginnamikku. Louise Berthelsen. Aamma pulaterpoq Tuuta S. Heilmannip ajortarsimagamiuk minutsini marlunni Tuuta S. Heilmann anisitaagallarpoq. Nagdlunguaq minutsini marlunni tulliuttuni ataatsimi amerlanerupput, takussavarput atorluarsinnaassanerat. Andreas Møller, Anja Christiansen, ilummut, Kertaaqqap. Ai. Emilie Sponhedemut, Emilie ilummut. Issilluni isertitseriarnermini arsaq qutsinaarlugu målip qulaappai. Isertissimasuuneq immaqa unamminermut aalajangiiajarsinnaagaluarpoq. Illuanili Kaassassuk. Angummerteqqinnissaminut periarfissaqarpoq, una arsaq isertissinnaasuugunikku. Kisianni nammineq arsaq ingerlakkamiuk. Isabella. Isabella. Sukkallaartumillu måleriarlutik ataatsimik. Ikinneruamik sivisunnermi ingerlateqqittussaajunnaaraluarpaat. Taaq. Aappi. Ilummut appakaatereerluni utertitseqqippoq. Nagdlunguaq 29-aartillugu. Kaassassuk 27-aarluni kinguaqqasoq. Kaassassummiut sungiusaasuata Johannes Miki Rosingip team timeout miteqaatigivaa. Tassa minutsit marluk pingasut unamminermi uani amigaataapput. Eqqarsarluarlutik Kaassassuk arsarsinnaaginik periarfissatik iluatsillugit periarfissarsiorluartarlutik angummateqqissinnaapput. Taavalu assersuinermini aamma unammisatik eqqumaffigilluarinikkit angummateqqissinnaapput suli. Periarfissaqarput suli. Minutsit pingasut sinnilaarpaat suli. Joo, kisianni uku tassami siumut saassussinitik iluarsinerusariaqarpaat måleriariarpallaartarami suli. Chance allanngitsut taakkua immikkoortup aappaani assut ajornartorsiutigigamikku. Mannguup Rinamut, Rina isertitseriartoq tacklerneqarpoq. 3 meter kast. Nagdlunguup immikkoortup aappaani assersuinini assut iluatseqqavaa. Tassa. Immikkoortoq siullermik naleqqiullugu eqeersimaarpasinnerupput assersuinerminni. Aamma arsaq annaavaat Kaassassummiut. Ui. Aamma tunniunnerluttoq. Sinaanut tunniuteriaraluartuni iluatsinngitsoorpaa. Oqartariaqarpugut immaqa uani saassussinerminni massakkut isertitseriaqarput Kaassassummiut. Angummateqqinniassaguni ilaa. Ja, aap. Nina S. Lyberth. Ai. Isertitseriaraluarpaa Imannguaq iluatsinngitsoorlugulu illuatungaanullu ingerlaannaq. Kampi aalajangersinnaallugu aana. Louise Berthelsen saassussivoq isertillugulumi taamaalilluni. Oqarsinnaavugut Kaassassummiut angummateqqinniassagunut. Arlaatigut iliuuseqartariaqarput. Minutsi ataaseq. Aap. Sekundillu 40-ngajaat kisimi amigaataapput. Aa, Imannguup isertinngeqqalaarami. Imannguup aamma aana illoqarpallaarmat ingerlaannaq Nagdlunguaq siumut saassussipput. Aamma. Kiattaaqqap siumut. Una Lyberth Rosingimut tunniuteriaraluarpaa iluatsinnaguli. Aamma. Ai. Sukkersoq P. Jensen isertitseriarluni målit napasuaq eqqorlugu arsaq utersaarnerani Isabella Olsen isertitsivoq. Saassuata Lars Møller, team timeout. Tunniuteqaatigaat tassa målinik marlunnik siuaqqapput. Minutsit ataaseq inorlugu. Inissinnialaartussaagunarpaa Nagdlunguarmiut arsaq tigummiinnaavisinnissaa tunioraallutik piffissap ingerlatinniarnerani. Arsaq annaannaveersaartissaassavaa ilaa. Taavalu Kaassassummiut ilimanarpoq uani tamaasa siuarfigissagaat Nagdlunguarmiut presserlugit. Siuarfiginngikkunikku Nagdlunguarmiut piffissaq ingerlaterujoorlugu tunioraatiinnassagami. Målinik marlunnik siuaqqagami. Nagdlunguaq oqarsinnaavugut, periarfissagissaarnerujussuuvoq ajugaanissaanik unammineruvoq. Nagdlunguaq massakkut tassa nummer 3-tut inisseqqanini piginnartissanngorpasinnguatsiarpaa una unammineq ajugaasinnaaginngikkit. Aamma ilimanarpoq. Taamaasilli tre-nngorniunnissaminut 50. Periarfissaqarput. Nallunnguaq periarfissanikkaluarpoq. Mina Mathiesen, målmandili Marie Berthelsen. Eqquinnavittuuvoq, Rinalli aamma. Straffeqqissaassapput. Una aamma. Straffemik. Sassipput. Tassa Kaassassuk. Periarfissaqaleriataannaapput una isertissinnaasuugunik taavalu aamma. Sekundi 30. Sinnilaarlugit suli. Arsaq aallarteqqinnerani arsaariataarsinnaasuugunikki naligiileriataannaapput. Kisiannili Mia Pihlmann. Allatut. Allatut iliorusuppoq. Ja. Mia Pihlmann pingajussaa straffemik taamatut annaassaqarpoq. Tassa aana. Ulakkeerpaat. Tassannga qularnarunnaarpoq Nallunnguaq isertitsimmat nummer 91. Marianne Stefani. Tassalumi tre-nngorniunissaminik anguttutut oqaatigisinnaaleriarunarpagut. Angumerisinnaavallu aamma isertitseqqinnissarput aajuna Louise Berthelsen. Isertitsivoq Nallunnguaq 32-raartillugit. Maatsi ajugaaput Kaassassuk 28-raartik ajorsartut. Unamminerup tullia. Unammineq pingasut qeqqanut 14.30 aallarteriarpat. Angutini Nallunnguup Norsallu unammissaat aallarteriarpat aallakaatitsineq nangeqqissaarput. Taavalu uani unamminermi arsartuarnerpaani toqqammaartoq tassaavoq Kaassassumminngaanniit nummer 6, Tuuta S. Heilmann.